Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hodún manúic bicí hékmot ola asé. Iínoré hoó de hákim. Hékmot ola manúic ókkole ki goré? Nize gorib de yían ar zonoré deháito nosá. Nize gorib de yían ar zonoré deháito nosá. Allah tabaraka wa taalaré hañsé át tulibó, Allar hañsé hañdar ada goríbou, Allah tabaraka wa taalattú magibóu. Lékin honóggua maincór hañsé nize gorib de yían nodeháibou. Ibá óilde manúic bicí hákim, ibár kimot baki táke. Daiman Allar ikká ruju ódde. Allah tabaraka wa taalaye Allar bonda Allar ikká ruju óile becá bicí kúci ó. Ek dinor mazé 100 bar ói faredde óile, 200 bar ói faredde óile, 400 bar ói faredde óile, Allah tabaraka wa taalattú magile Allah kúci ó. Lakin ya ikhwani wa ahbabi al kiram, tuáñr fakar híyan, tuáñr miskini híyan, tuñí muhtaj de híyan ar zonor héçe zahér goródde óile manúic íbaye tuáñre dei no fare. Ek bosóror mazé ekbar magilé dua, duibar magilé dua, tinbar magilé dua, manúic íba tuáñre dekíle dhoora. Etólla Allah tabaraka wa taala nizor bondare order goijjé dé, amor goijjé dé, hókum goijjé dé, ó bonda, manúicor ikká muhtaj noó, Allattún sual goró. Hé? Was'alullaha min fadlih. Allattú mago. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoiyé, "Iza sa'alta fas'alillah, wa iza ista'anta fasta'in billah." Yar baade ya ikhwani, ar-rajulul hakim, zetará hékmot ola manúic asé, e manúic íne de asé, guccá woktor mazé sobor goré. Guccár woktor mazé sobor goré, guccá óiyaré zendilla gorá foré endilla no goré. Guccá uiththé, íbaye zeén mone hoó en gorí faribó, íbare Allaye pawar diyé, cókti diyé, takot diyé, lekin guccá híyanor mazé íbaye akol estemal goré. Guccár halotor mazé añárar córiyote añáráre ki hoiyé, keén goitté hoiyé, yíanoré estemal goré. Ibá óilde ar-rajulul hakim. Guccá óile manúic fool ói zagói. E duniyar mazé zedún musibot asé, muckil asé, bicí bák guccá loi ar ódde onora sóna. Bout maincé hoóde beçiware talak di, hoóde bicí guccár halotor mazé talak di di. Honíkka añci añci aré talak de náki? Añci añci biya goré de. Guccá óiyaré, nam híñça goríyaré, hoósol leçe feçe findi façiyaré, átor mazé laçi loi dou suri loiyaré biya goré né no goré? Sarasari engori goré dé. Haçahaçi óiti, maramari óiti, hoziya hondol beggúnor ki óiyer, sabi óiye dé guccá. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ókkolore nosiyot gorí somot ki hoitó, "La taghdab, la taghdab, la taghdab." Bout sáhabaye keram ókkolore nosiyot tolob goijjé Allar nobittú. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame takrar gorí hoóde, "La taghdab, la taghdab, la taghdab." Hétolla báiyain, saiyó guccá uiththé mogor akol hárai féle. Guccá uiththé akol hárai féle. Báiyain, ó añár adoror báiyain, guccá uçíyaré ador, zibáye akol hárai féle manúic íba honnúa hoó na, zibáttu Allar dhor hom táke, zibá nomaz dua hom foré, zibá gunár mazé bicí goli táke. Guccá uiththé, tíyar mazé uiththé, boiyó, boiçár mazé uiththé, neçó, gaar mazé faní zafo, yían tuáñlla bicí behétor. E guccá yían loiyaré muúmikká zoon, yíanottún aró. Guccá yían loi muúmikká no zaiyó. Eé? Ó báiyain, hoto musibot ókkol, hoto ducmona ducmoni mocakel ókkol, ín beggún guccár zoriya aiyér de noné. Te tuñí kiyólla guccá gán estemal goittá? Kiyólla guccá estemal goittá? E guccá yían estemal gorí baade, 1 gónta 2 gónta guccá óiyar baade, fura háyat tuáñlla bóli córmindar ekkán sobab boni zagói. Ocántir ekkán rasta tuáñlla kúli zagói. Thiañ dilé tuñí abbar cánti aní no faribá. E guccár zoriya, eé, hodún guccí guccí hoziya, hodún de asé femli femli hoziya, hodún faijja faijja hoziya, góror bútore hodún guccá loiyaré mocakel só. Arekkán hékmot ola manúic musibotor mazé foijjé, musibot yían maincóre deháito hom saá. Kiyólla, ó báiyain, manúic ókkol beggúne dhila no. Bout manúic asé de tuñí gorib óibolla, tuñí muckilot foribólla arzu goré, tamanna goré. Bout manúic ókkol endilla asé, manúic ibákka muckilot foittó, ibákka ocántit foittó, ibákka na dukkót foittó, yíanor intezar goré. Te tuñí ehón maincóre deháile, maincé yían faiyaré kúci óibo. Te tuáñr zorurot yían Allar ikká fec goró na. Tuáñrttu musibot óiye, tuáñrttu duk foór, ocánti óiye, honó eddákottú besa kina foicá horir mazé nuksan aiccé, ar zonoré yían no deháiyo. Kiyólla, ducmonoré tuáñre ducmoni goríbolla rasta diyé fán óibo. Hásot goríyaré tuáñre hásot gorítte gom lage dé héndilla ekkán rasta tuñí toiyar gorí diyé fán óibo. Etólla báiyain, tuáñr de asé musibot, tuáñr uore de yían hálot bicí hóraf óiyaré aiccé, yían ar zonoré no deháibolla kucíc goríba. Yar baade akolmon manúic, hákim manúic, ítara maincór lói ki goré, bicí bála taalluk goré, dusti goré. Keéngorí goré dé, ebbe hósta cizor bútore ibáye manúic ókkolóre hamai fare. At-tabassum, háñci mukké hotá hoó, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Hondilla, Allah tabaraka wa taala añáre rasta gorí diyé. Sóna. Manúic ókkole dolor, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." En hoiyaré háñci mukké musafaha goijjó dé óile, tuñí hodún suab for, hodún ajor for, hodún manúic ókkolor kolobore tuñí hamai faro, sóse. Ibá ar-rajulul hakim, hékmot ola maincóttu ducmon hom. Bekuf maincóttu ducmon bicí. Bekuf manúic ítarar ducmon bicí. Etólla báiyain, tabassum, háñci mukké hotá hoón, sodkar suab asé. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaqa. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allaye rahámot banaiyaré añárar hañsé di feçáiye dé, beggún cíkai diyé añáráre. Bas añáráttu cíkiti ikká de asé duk ói zagói, ar alem ulama ókkol, moloi sáb ókkol, forinna ókkol, ítara hotá hoó de ín fúnti ekkána duk lage. Kiyólla ítara hodún ki bekuf manúic en hoó. Accá. Tuñí zodi salamor mazé edún suab fodde óile, háñci mukké hotá hoónor mazé edún suab fodde óile, maincóre dusti gorí farodde óile, maincór lói taalluk gorí farodde óile, házar házar manúice tiañ foicá sodka goré de, ítarar dó ki gorí no fare, edún dusti hamai banai no fare. Yar baade ar-rajulul hakim, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, bicí zoruri ki hoi faro né? Al-ghaflatu wat-tasamuh. Al-ghafla wat-tasamuh. Yáni, honó uggwá maincé tuáñr sáñte hosúri goijjé, yáni tuáñre biyadobi goijjé, tuáñre nuksan goittó saiyé, au tuáñr babote hotá hoiyé, yián forai félo. Wat-tasamuh, maf gorí do. Forai félon, yiánor maze tuáñr galla buliyaré beca beci faida asé. Barbar, barbar ibáre dekíle uggwá dilor maze oinor dilla guccá uçé de uwá, gotgorá de, louwe gotgorá hoó de uwá, ei yián zaibou goi. Maf gorí dodde óile tuñí zedún ajor faiba no faiba, ín beggún Allar hañsé joma ói zaibou goi. Kiyólla ze honó ki maf gorí diyé, híbar ajor har hañsé? Allar hañsé. Yaumal kiyama jonnotot zaiba de hísab sára. Há? Ikhwani, ibá óilde hakim manúic. E zetará hakim manúic asé, itarar dil sáf táke. Sáhabaye keram ókkolor bútore bout kissá ókkol asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam jonnotor bocárot diyé de, bana dil sáf accíl de étalla. Manúic ibá beci ebadot goittó de no, foroz ebadot goittó, lekin házoinna neçibar somot nizor dillán sáf gorí neçitó. Zedún maincé ibálla buli uldha sidha hotábattá hoiyé, ibáre nuksan goittó zai, beggúnore maf gorí dito. Allah tabaraka wa taala ibáre jonnotor bocárot diyé. E hotá Allah hoitó saidde báiyain, ar-rajulul hakim, zibá beci hékmot ola manúic, manúic ókkolor somajor maze, decor maze, farar maze, femlir maze faida gorí faribó, e kisimma maincé faribó diya. Manúic ine faribó diya. Zetará niki gaflar maze táke, gaflar mani manúic ókkolor huzurore forai fele, yar bade beci maf gorí de. Ikhwani wa ahbabi al kiram, wallahi, onorare beci ador muhabbot gorí are nosiha gorí de. Funiba, funiyare ar báiyore faida goraibálla kucíc goríba, ar ekzonor hañsé foóñsaibálla kucíc goríba. Ekkán kelima óito fare tuáñr ekkán hotár zoriya bout manúic bála ói zaibói goi, bout manúic cúkot fori zaibói goi, dukkóttu niliyare cúkot fori zaibói goi, musibot hól ói zaibói, muckil hól ói zaibói goi. Wallahu